September 22 tarik 2025, binne poitte lot dilong Dhaka airport-o mukke jebong Bhutan. Bhutanor bhugol, itihas, oitijjo sebongoi, ar loge Nepalor balokkani jaga age, Kathmandu, Pokhara, Lumbini, Kapilavastu, Sakya Somagom. Hagarasuri Rangamattiettun Bhutanot jette 30 jon, India laut pebongoi 11 jon, 41 jonne Bhutan berebong, se jere jebongoi Nepal, Nepalot ebong modi 56 jon modi made. Oma group edikke historical tour hom oye, Lumbinit lungi ebong udi 100 jon, ek hom 100 jon. Metta Tours and Travels-or uddoge ebar tour-bot 70-72 jon obar hoda elo, ek dagi piccho merbo dun, corona, corona guri guroi no ejon, ek dagi Singapore jadon, Australia jadon, America, London pojjonto jadon, sebo hotte elak. Tararo daro jelo ei dangor dollo somare ek loge bongibar, berebar, Bhutan ar Nepal. Por no dei lap pabi olongoi Dhaka airport-ot bekkun tubo oi sin pujjo ekka ekka olong, loge babir Bhutanot tour-bo hondokke obo. Iyot ek dagi ageyo jeyon, halik aro jadon, guji guji jebar nahi porani hoi, ekbar jele Bhutan, aro ekbar jebar mone hoi, aro ekbar jebar mone hoi, guji guji Bhutan. Dej bidej bonganayo ekkan akkiyeng. E bej diri noi, Santita loi Deepika beri ecchonde Thailand. Aro jirade no jirade aro Bhutan, Nepal. Deabo ret sombattun duri jor der, hijeni ekkena sondeho elo, hi guribo, hi obo, flight delay obo ni hono. Ei side side ai airport-ot bekkune immigration complete guri guroi waiting room-ot bacche agi, babir ami Bhutanot hudu hudu berebongoi, hi hi sebongoi, honna amare receive guribo, hi obo, nana boite asongka thai, puile barot jadon ek dagi. Bhutan, Nepal ek loge diyen dej bonganir itturbo ser maja ettun duri thik thak oye. Flight-or ticket, hotel booking, bekkani arrangement Metta Tours and Travels-or toppettun gora oye. Edokke long time agettun duri tour plan gorana jodo bode risky, to bekkunore je dega no jabo do. Bugot sahoj bani lor diricchi. Ehebor turot gabujje pu bari hom, bejbak senior citizen, retired person. To ama loge somar buttondi di ekjon young, te hub gom lager, uccheyo gore para jak tige berele. Bhutan Airlines-or Druk Air-or 301 flight-tan amare bacche age. Right time-e saribar hoda teleyo debabo ekkore gujuri gujuri joraner. Ei obosta buji olebo ekka diri oye. To lor dilung 30 jon ami. Ei flight-tanot seat agede economy class-or bana 30-chan, goda 30-chan oi Changma-une gojok gojje icche, bagi 12-an executive class. Hode gele goda plane-an oi amar. Hode hode jor mut guri lor dilung, agajot purilung Bhutan-o mukke. Dejkulottun Bhutan bera ele patte bage flight-e icchu. Bangladeshi-unor age duri hono Bhutanor visa lo no pore. Bhutanor Paro airport-ot lami on arrival visa pa jai. Ekdin tele protti jonor 15 dollar, 15 dollar guno pore. Pach ret tele pach 15 75 dollar tax diye pore idu. Siyanore honde Sustainable Development Fund. Te jigun Europe, America-ttun ejon tara daily di pande 100 dollar, Indian uniyo 1200 tenga dore dibon, 1200 rupi, je 15 dollar-o song. Mujungedi 2026 salor Romjan bondobot Bhutan, Nepal tour guribong, jigune bana Bhutan berebak, bere paribak ki, Nepal bereleyo ek loge bere paribak, bana Nepal bereleyo si ek dagi group guri paribong. Nepal, Bhutan ba Bhutan, Nepal edikke ekko tour obo mujungedi 26 salor February major 15 tarik hoite ba 17 tarik hoite obo. 12 dinne ba bej ba 15 dinne oi pare, ekka dole dale Bhutanan loi berebar amattun dap. Ai thakke jogajog gojjo, WhatsApp number di dilung.